Oke, udah siap semua. Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya Alfian yang pastinya di Kudet Channel. Anjir, aku ketutupan nih ya kan. Oke, jadi sesuai dengan judul, di video kali ini saya akan merakit sebuah komputer gaming. Bukan sebuah lagi, tapi dua buah ya kan. Dua buah komputer gaming Intel X AMD. Gak tanggung-tanggung, langsung dua aja gitu. Sebenarnya pengen tiga, cuma yang ketiga ini VGA-nya belum dapat. Jadi ya udahlah dua aja dulu gitu. Dan di video ini tidak ada tes benchmark, tidak ada tes sintetis gitu ya istilahnya. Jadi ini pure atau murni video rakit PC. Jadi kalau misalkan kalian mau belajar rakit PC, kalian beruntung, kalian nonton video ini. Oke, jadi di sini tuh sebenarnya sama prosesornya Intel Core i5, cuma beda generasi. Yang di kanan saya generasi kedua dan di kiri saya generasi ketiga. VGA card-nya juga sama-sama AMD, jadi ya prosesornya Intel, VGA-nya AMD. Gimana sih performanya? Ditunggu video lanjutannya atau video detailnya mengenai setiap komputer gaming ini. Dan nanti hasil komputer gaming ini bakalan saya jual di Instagram, tapi khusus Batam doang ya, karena gak bisa kirim-kirim coy, jadi mohon maaf gitu. Gak usah lama-lama, langsung aja kita masuk ke proses perakitan PC-nya. Oke, seperti biasa untuk pertama-tama kita pasang prosesornya terlebih dahulu ke soket yang ada di motherboard. Ya, untuk pasangnya mah kayaknya udah pada tahu semua sih ya. Kalau dipasang baru dikunci gitu kan. Nah, langkah selanjutnya kita pasang RAM-nya, karena ini pakai 2x4 GB. Jadi ya slotnya pakai 2 aja gitu biar dual channel. Masang RAM juga gampang, kalian tinggal pasin posisi RAM-nya di soket atau di slot RAM yang ada di motherboard-nya. Ya, kayaknya kebanyakan udah ada yang bisa lah. Oke, udah selesai. Dan langkah selanjutnya kita pasang air coolernya atau cooler prosesornya. Tapi sebelumnya kita kasih pasta prosesornya dulu dong. Oke, kita kasih pasta sedikit aja, yang penting dia tuh nutupin permukaan prosesornya gitu loh. Nggak usah terlalu banyak, nanti malah yang ada jadi panas gitu kan. Ya segini aja sebenarnya udah cukup sih. Oke, dan selanjutnya kita pasang cooler prosesornya. Karena ini kan udah nempel bracketnya di motherboard, jadi ya kita tinggal pasin aja tuh ya kan fan prosesor sama bracket cooler prosesornya. Udah tinggal dibaut. Oke, kalau udah kepasang fan prosesornya, kalian pastiin kalau fan prosesornya tuh nggak goyang gitu loh. Berarti ini udah kenceng gitu kan. Jangan lupa kalian pasang 4 pin headernya ke pin CPU header yang ada di motherboard, biar fan-nya ikut nyala ya kan kalau dihidupin. Oke, yang pertama udah kepasang, selanjutnya yang kedua. Ini dia yang kedua, jadi sebenarnya sama sih, pakai H61 juga. Ya, langkah pertama kita pasang prosesornya terlebih dahulu ke soket prosesor yang ada di motherboard. Sama lah cara-caranya. Dan kalau udah, kita tinggal pasang RAM-nya. Dan ini dia RAM-nya, saya pakai sama juga 2x4 GB DDR3. Jadi totalnya itu 8 GB dual channel biar performanya makin bagus. Pasangnya sama juga kok. Kita pasin RAM-nya ke slot RAM yang ada di motherboard. Udah kepasang. Langkah selanjutnya kita kasih pasta prosesor ke permukaan prosesornya. Seperti biasa ngasihnya tuh nggak usah banyak-banyak, yang penting dia tuh nutupin permukaan prosesornya udah cukup. Oke, udah kelar ya kan kasih pasta prosesornya. Langkah selanjutnya kita pasang fan prosesornya. Ini dia fan prosesornya, gede banget. Langkah pertama kita pasang bracketnya di belakang motherboard. Oke, ini dia bracket fan prosesornya. Jadi kita balik dulu motherboardnya, lalu kita pasin nih ya kan ujung ininya sama ujung yang ini, kan sama nih, kebalik. Oke, udah kepasang kan bracketnya. Langkah selanjutnya kita balik lagi. Jadi buat temen-temen, kalau pasang fan cooler itu sebelum motherboard dimasukin ke casing, biar pemasangannya itu mudah. Kita pasin, lalu kita baut. Kalau fan prosesor udah kepasang, pastikan fan prosesornya nggak goyang ya. Istilahnya itu kenceng gitulah di bracket prosesornya. Langkah selanjutnya jangan lupa kita pasang 4 pin header ke 4 pin yang ada di motherboard, biar fan-nya muter gitu loh kalau dihidupin. Oke teman-teman, jadi kedua motherboard, RAM prosesor, dan fan coolernya udah terpasang dengan baik. Langkah selanjutnya kita pasang motherboard ini ke casingnya masing-masing. Once upon a time we were both happy. Everything was fine and suddenly it leave. I was left behind, broken in pieces. Then you'd reappear. Sometimes we all feel a little afraid. We don't put our emotions on display. But I've gotta be strong, and I don't wanna know if you feel it too. Your chances
Try to toe the line, make you wanna stay. Asking myself why you keep going away. Don't want more goodbyes, so I've gotta say that although I've tried, sometimes we all feel a little unsure. We don't really know what we're here for, but I've got to move on. And I don't wanna know if you feel it too. Your chances are all gone, and I don't need you anymore, I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, till the stars align. Stars align or the world collapses. Even worse than that, you're still my girl. In fact, I put you above many. You authentic, and you ain't all talk really, cause you walk in it. Know you feeling me from your energy. When I'm with you, time moving slower than a centipede. We ain't rushing, I can spend the weekend with you doing nothing. Netflix chilling and we kissing with the cuddling. Cooking you breakfast in the morning, yes sir. Then we going out, get the keys off the dresser. Can't stop, never, our love is forever. Your ex should've kept you, so I had to step up. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, till the stars align. Till the stars align.
Oke teman-teman, jadi itu dia video perakitan kedua komputer gaming Cerehore ini. Oke, jadi itu aja video dari saya. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Kalau misalkan kalian mau belajar ngerakit PC, ya kan? Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau nggak suka, tapi jangan di dislike. Dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini. Saya Alfian selaku host di channel ini mengucapkan terima kasih. Dadah, sampai jumpa di lain video.